50 euro tuta. Dai! Dai! In area, Paolo! Dio, sì. Bello boia, cara. Eccola! Vai, vai, vai.